Tiene la cosa inflada. Ah, mire. Oígala. Oye. Ella es la que está haciendo ese ruido. Yo nunca había visto. Se había escuchado ese ruido en los lagos, pero no se había visto cómo lo hace. Mira lo que dice ahí abajo. Amor, ella es una rana venenosa. Tan chiquitica y tan letal, ¿oyó? Esa es muy peligrosa. Muy peligrosa.